Tere hommikust kõikidele varajastele uudishimulikele inimestele, naistele. Mina olen Signe ja minu sellise veebiseminaride korraldamise eesmärk on tegelikult see, et me inimestena saaksime õppida ägedatelt inimestelt ja olla ise alati sellise julge uudishimuliku ja avatud suhtumisega. Ja ma olen veendunud, et iga inimese loost on miskit õppida ja selle põhimõttega, et kui sa oled piisavalt avatud ja nutikas, siis sa suudad ka tegelikult selle teadmise väga selgelt rakendada. Ja ma tõesti olen teinud veebiseminare väga palju ise erinevatel teemadel ja olen alati kutsunud ka endale põnevaid külalisi. Ja seekord on ka minuga siin varajastel hommikutundidel rääkimas Kadi ja selle põhimõttega just, et ma arvan, et Kadi on väga ägedate tegemistega seotud, ise väga julge ja inspireeriv naisterahvas. Nii et ma arvan, et saab olema hästi selline äge tunnike. Nii palju, kes minust võib-olla ei tea, siis mina tõesti olen igapäevaselt toimetamas tööenda brändinguga, persoonibrändi ja enesejuhtimise teemadega. Andnud välja, olen iseenda bossi kalendermärkmiku, et inimeste eneseareng ei oleks kuidagi järelejääva päeva suvaline ajahetk, vaid väga teadlikult planeeritud aeg. Ja kirjutanud ka raamatu naistele julgust luua muutust, et me oleksime ise naistena julged eludisainerid ja julged ägedad emad eeskujudena just. Nii et aga mul on sulle ka palve, et kui sa täna meid kuulad, kes on siin juba tublilt kaamera sisse pannud, siis juba 10 punkti kõigile. Kui sul on veel padjanägu peas nagu minul näiteks, siis sellest pole ka mitte miskit või on meik tegemata või sa oled veel üldse voodis, siis pane ka kaamera sisse, siis mina ütleks selle kohta, et see on inimlik aspekt, tore on rääkida, tore on näha ja kuna see karantiiniaeg on meid õpetanud ja arendanud ja teinud natuke julgemaks ja avatumaks, siis on hea näha, kellega me räägime ja kes kuulavad. Ja mul on sulle palve, et me räägime täna siis nagu üldises mõistes enesearengu teemal ja ühelt poolt on see teema hästi lai, hästi selline filosoofiline kohakuti. Aga kutsun sind jagama oma kogemusi, et siis välja loosida üks olen iseenda bossi kalendermärkmik ja kutsun sind jagama just kogemust selle koha pealt, et kuidas sina märkasid iseenda sellist nagu teadlikku aspekti ja iseenda nagu enesearengu teekonnal, millest see alguse sai, kuidas sa märkasid, et sul on muutust vaja teha ja mis see esimene samm siis oli, et jagage oma kogemusi ja selle põhimõttega, et võib-olla keegi on täna siin sellises algusfaasis, siis on nii hea nagu julgust saada, inspiratsiooni saada, nii et või mõni lugu, mis iganes nii-öelda. Ja siis me jätame lõpuks ka või mõni küsimus Kadile või küsimusi panna, aga ühesõnaga ma ei hoia ise rohkem meetrit kinni, et anda sõna siis Kadile. Ja tere hommikust, Kadi. Ma tausta poolest nii palju ütlen ka, et me tegelikult Kadiga kohtusime silmast silma Kohina üritusel, mida Kadi siis veab, aga ma Kadit tean läbi oma õe, kes siis minu õde ja Kadi on koos töötanud. Ja kui me sõitsime Kohina üritusel tagasi, siis Angela üks sõnum, mis mulle hästi meelde jäi, oli see, et Kadi on maailma kõige rõõmsam inimene ehk et see rõõm ja nali käib tema tegemistega hästi kaasas ja mina alati hindan seda sellepärast, et elu ei saa olla ainult töö ja tegemised, vaid kui sa oskad olla rõõmus, siis töö tegemine tuleb ka hästi välja. Nii et tere hommikust, Kadi! Tere hommikust, Signe, ja tere hommikust kõigile osalejatele. Nii tore näha hommikul nii palju varajasi ärkajaid, et ma pean tunnistama, et mina olen küll üldiselt hommikuinimene, siis täna hommikul oli küll veidi raske ärgata, kuidagi selline sügisene, vähemalt siin Tallinnas on selline sügisene olemine ka, aga natuke tekkis selline kooli minemise tunne, nii et väga tore, et te siin olete ja ma liitun ka selle hommikuse uniste nägude klubiga, nii et aitäh kõigile, kes kaamerad sisse panid. Alati on toredam virtuaalselt vestelda niimoodi, et on ka inimesi näha, et muidu räägid ja tegelikult ei saagi aru, kas keegi üldse kuulab, kuidas neil emotsioon on ja nii edasi. Nii et väga tore on siin olla ja suur aitäh, Signe, kutsumast ja selle tutvustuse eest ja Angelale suured tervitused, väga armastamast.
Jaa, aga Kadi, äkki sa ütledki natuke nagu paari lausega iseenda kohta, et mis su see taust on ja kuidas sa tegelikult siis täna oma tegemiste juurde jõudnud oled, et eks meil on erinevaid selliseid väljaandeid, podcast'e, kõik pole võib-olla kuulanud ja kõike tausta nii-öelda ei tea. Nii et ole hea mõne lausega iseendast, et see on niisugune nagu sinu audientsi koht praegu. Aitäh, nii hea, et sa suunad, et ma alati selle enda tutvustamisega keegi küsib, et kes sa oled, siis on selline dilemma, et ma olen nii paljusid asju, et kuidas ma ja nii palju aspekte ja nii palju rolle, et kuidas ma siis selle kõik kokku võtan, aga kui rääkida taustast, et siis alustame siis algusest, et ma tulen Tartust, sündinud seal, elasin peamiselt täiskasvanujaani siis Tartus. Tegelesin õpingute mõttes siis pärast keskkooli läksin õppima sotsioloogiat Tartu Ülikooli ja samal ajal oli siis võimalik, esimesel aastal olid sellised hästi sissejuhatavad ained, kus mul oli siis võimalik tutvuda ka õigusteadusega, mis mind sellel hetkel tundus, et väga kõnetab ja siis asusin õppima paralleelselt ka õigusteadust, kus ma siis tegin lõpuks ka siis magistrikraadi ja pärast mida asusin siis töötama juristina. Kõik tundus justkui väga, väga hästi ja justkui suured eesmärgid said täidetud ja justkui see minu nii-öelda siis unistuste elu võis alata, aga tegelikult siis reaalsus kahjuks ikkagi pärast mõnda aastat päris nii ei olnud, et tekkisid enda jaoks hästi suured küsimärgid, et kas ma ikka olen õigeid valikuid teinud ja kuidas ma üldse ennast tunnen selles, mida ma teen ja võib-olla selline elus esimest korda tegelikult endale ausate küsimuste esitamine. Ja sealt ma siis üldsegi liikusin edasi Eestist ära mõneks ajaks, et ma tundsin, et ma tahaksin tegelikult väga seda välismaal elamise kogemust saada. Olin aasta Londonis vahelduva eduga Eesti-Londoni vahel liikudes. Endiselt ei tundnud, et on minu koht ja päris minu tegevus ja sealt edasi siis leidsin sõbranna kaudu sellise ettevõtte nagu Mindvalley, kus ma hetkel siis tegutsen, olen olnud selle ettevõtte osa siis üle 8 aastat tänaseks. See tähendas seda, et ma kolisin Malaisiasse, Kuala Lumpurisse. 3 aastat elasin ma siis seal ja nüüd olen viimased 5 aastat ja peale Eestis elanud ja siis siin ka Eesti kontoriga toimetanud, et see läks niimoodi väga ideaalselt, et mul tekkis võimalus siis Eestis jätkata selle ettevõttega. Ja lisaks sellele siis täna on minu elus ka hästi-hästi põnev ja südamelähedane projekt nimega Kohin, mida ma teen koos väga-väga armsa Milliga. Ja see on siis naistele suunatud kogemusürituste sari, kus siis me toome naised kokku ja aitame tegelikult näha, kui palju ägedaid naisi meie ümber on ja kui suur toetus, milline kogukond, kui palju inspiratsiooni ja sellist arengut tegelikult me saame ka üksteist toetades tunda ja kogeda. Nii et see on ka siis lisaks Mindvalley'le see minu igapäevane tegevus, mis paneb silma särama täna. Ma rääkisin piisavalt oma taustast. Jaa. Ma küsin Kadi, et mis su hobideks on? Ja neid on mitmeid ja ajas natuke muutuvad ka. Mulle kindlasti, ütleme nii, et ma võib-olla nimetaksin ka enesearengut hobiks täna, sellepärast, et see on tõesti midagi, mis mulle väga meeldib ja ma tunnen, et elu selleta ei ole tegelikult võimalik, et see on justkui nagu igapäevaelu osa, aga samas võib-olla ka selline teadlik tegevus, ehk siis võib ka hobiks nimetada. Lisaks mulle meeldib väga muusika, kuna mu taust on ka tantsimisega seotud. Ma nimelt tegelesin hästi noorena 8 aastat võistlustantsuga ja pärast seda siis kõikvõimalike erinevate tantsustiilidega, siis tegelikult tantsimine tänaseni minu jaoks on see väljund, kuidas ma suudan minna täiesti teise olemisse ja võib-olla teadvuse seisundisse ja unustada kõik muud asjad ära ja lihtsalt nautida. Seda võiks muidugi täna olla rohkem, tuleb vist endale meelde tuletada, et kas või kodus üksi rohkem tantsida, sest et praegu võib-olla nii palju väljundeid ei ole, et kusagil väljas seda teha. Ja siis mulle väga meeldib joogat teha või siis sellised
teadlikud liikumise vormid, ka body balance ja nii edasi. Et see on ka, ma tunnen, et see minu nii-öelda matile minemise aeg on see minu aeg ja minu hetk, mis alati annab nii palju tagasi ja toob kuidagi perspektiivi paika. Siis võib-olla selline mitte igapäevane hobi ja võib-olla viimasel natuke ka jäänud unarusse hobi, aga mis mulle väga-väga samuti meeldib, on taliujumine. See on, jah, ma ei oskagi seda täpselt sõnadesse panna, aga ma ikka ütlen, et see on tegevus, mis tekitab kõige elavama tunde, mida ma ilmselt olen ühegi tegevuse käigus tundnud, et sul ei ole seal pääsu mitte kusagile ja sa oled seal külmas vees ja nii kohal, kui üldse olla saab ja iseendaga, et see on tõesti hästi mõnus. Ja jah, siis vist enesearengu alla tegelikult käivadki lugemine, erinevate kursuste kuulamine ja nii edasi. Et ma arvan, et vist äkki sai laialt kokku võetud. Jaa, aga kuidas sulle tundub sõna eneseareng, et kas see on kuidagi tänapäeval, on see sellise positiivse kuvandiga, negatiivse kuvandiga või see on kuidagi nagu natuke devalveerunud? Mida selle all üldse tegelikult sa ise mõistad, kas sa tegelikult täna ühelt poolt töötad ja siis ühelt poolt nagu enesearengu nagu organisatsioonis, eks? Mulle tundub, et see kuvand on läinud paremaks õnneks, et siis, kui ma üle 8 aastat tagasi alustasin selles valdkonnas ka tööalaselt, mitte ainult siis isiklik teekond tegelikult selles valdkonnas algas kindlasti varem, aga ka tööalaselt siis ikkagi tundus, et kui ma eriti siin võib-olla juba oma kodus Eestis sellest rääkisin, et siis kuidagi kohe käis selline natuke maiki juurde, et see on siis Woo-woo maailm ja mingi spirituaalsete inimeste kokkusaamine ja võib-olla see eneseareng kuidagi viitas sellele, et justkui, et sa pead olema selline katkine inimene, et siis enesearenguga tegeleda. Et täna mulle pigem ikkagi tundub, et inimesed näevad seda kui normaalset elu osa ja et see ongi tegelikult elu kulgemine. Et mulle tundub, et kui meil ei ole enesearengut, siis elu peatub. Et see on sellise igapäevase elu osa ja mulle tundub, et inimesed on järjest uudishimalikumad, inimesed järjest avatumalt vaatavad ringi, otsivad, küsitlevad, saavad ka aru, et võib-olla mingites kindlates mustrites elamine tegelikult ei ole ainus viis, kuidas tegutseda ja toimetada ja järjest rohkem siis püüavad enda maailmaga avardada. Et mul on hästi hea meel seda näha, et me ei ole enam nagu nii kinni selles võib-olla sellises esmases nägemuses, mis sellega kaasa käib, et täna ikkagi pigem mulle tundub, et see on selline positiivse tähendusega sõna. Ja, aga mina ka mõtlen, et see eneseareng on selline pidev teekond ja kui mina, kes ma olen hästi tugevalt selliste eesmärkide usku ja alati oma eesmärgistamise ideed, elufilosoofiat jagan, siis ma olen saanud ka päris palju kriitikat, et Signe jälle siin oma eesmärkidega. Ja ma ütleks selle kohta, et eesmärgid ja eneseareng on täpselt need samad asjad, mis annavad inimesele selle südikuse, sisukuse ja nende inimestega on kordades rääkida põnevam kui need, kes tegelikult selle teekonnale pole veel astunud, aga iga inimese jaoks on see aeg nagu kuidagi moodi küps. Ja nii tore, et inimesed on kirjutanud siia ka, et kus see teekond alguse sai. Mina arvan, et minu teekond sai alguse ikkagi 7 aastat tagasi lihtsalt sellest, et ma tundsin, et ma tahan saada elult rohkemat. Ma nägin inimesi, kes elavad teistsugust elu ja ma ei tahtnud olla see kategooria, kes kritiseerib ja vingub oma ülemuse või ma ei tea, kelle iganes üle. Ma sain aru, et kõik algab minust endast. Aga Kadi, et kus sina sellise nagu märkamise tegid, et võt nüüd on see... Ma arvan, kui sul on selline ühelt poolt tantsimise taust ja sporditaust, siis sealt tuleb päris palju sellist teistsugust mõttemaailma juurde. Aga kus sai selline käiguvahetuse, selline nagu mõjukas aspekt sinu elus alguse? No võt kahjuks ongi vist niimoodi, et ega sageli see enesearengu teekond ikkagi käib kaasas sellega, et jõutakse mingisse mitte lihtsasse punkti. See võib olla ka traagiline sündmus elus või siis tõesti selline ummikseis, kust enam väljapääsu ei tundu olevat. Ja minu lugu on sarnane, et nii see läks ja võib-olla tänaseks ka, miks ma tunnen, et see enesearengu maailm on nii oluline, et ma tunnengi, et täna
mina vähemasti soovin elada niimoodi, et see eneseareng ei peaks tulema siis, kui midagi on juba nii halvasti, et enam ei ole muud võimalust, kui hakata tegelema. Ja ma arvan, et eneseareng on tegelikult vastutuse võtmine. Täpselt nagu sa ka mainisid, et hästi lihtne on näidata näpuga, panna teisi vastutama, öelda, et kõik võimalikud välised aspektid on süüdi selles, miks me oleme selles olukorras, kus me oleme ja miks me tunneme nii, nagu me tunneme, aga tegelikult mitte keegi teine peale meie iseenda ei saa meie eest olukorda muuta ja paremaks teha ja meil on absoluutselt see võim olemas asju muuta, et see algab võib-olla pisikestest sammudest, aga alati on see valik, et sellist olukorda ma ei usu, et on olemas, kus me ei saa ise midagi ära teha, et olukorda paremaks teha. Ja nagu ma enne lühidalt mainisin ka, et siis kui ma olin oma õigusõpingut siis lõpetanud ja ma arvan, et ma olen tegelikult olnud selline võib-olla nagu väikesest peale enesearengu teekonnal, sellepärast, et ma olen alati olnud väga püüdlik, kõik see võistlustantsumaailm, ma tahtsin väga olla alati seal ikkagi kõrgetel kohtadel võistlustel ja see kõik ka nii läks, aga sellega ei kaasnenud kunagi sellist nagu lõplikku rahulolu, et tegelikult mul ongi tunne, kui ma täna tagasi vaatan, et siis eneseareng võib-olla minu nooremas eas oli tegelikult selline enesepiitsutamine, et see ei olnud teadlik mitte mingil viisil. See oli lihtsalt endale pimesi järgmise eesmärgi seadmine küsimata, miks ma seda teen, kellele ma seda teen ja mis see tegelikult minu jaoks tähendab. Ja samamoodi võib-olla jätkus sealt võistlustantsumaailmas siis kogu see kooli ja haridustee maailm, et ma kogu aeg seadsin endale järjest väga suuri eesmärke, aga tegelikult päriselt seda rahulolu ei saabunud. Kui ma olingi siis töötanud mõned aastad juristina, siis tekkis need küsimused, sellepärast et see konflikt iseenda sees läks ikka nii suureks, et enam ei saanud sellele lihtsalt silma kinni panna ja tuli hakata küsima endalt küsimusi ja see oli minu jaoks selline väga suur moment tegelikult, sellepärast et ma saingi aru, et ma olin lihtsalt võtnud üle kellegi või ühiskonna või mis iganes välised ootused ja väärtused ja arvanud, et on minu omad ja elanud siis sedasi igapäevaselt, kordagi tegelikult päriselt ausalt endale otsa vaadates ja küsides, et kas see üldse on see, mida ma tahan teha, et miks ma tegin neid valikuid, mis see minu motivatsioon oli, mis need minu väärtused elus on, kuhu ma tahan jõuda ja miks ma tahan sinna jõuda. Et see oli selline, see ei olnud lihtne koht, kus olla, et see võib-olla lihtsalt praegu võib-olla ei saa nii sügavuti minna, aga see oli üks väga-väga raske ja selline tume periood elus, mis kestis, ma arvan, et vähemalt aasta aega, aga see oli ka, ma olen täna hästi tänulik, et see hetk tekkis ja see oli täielik endale lihtsalt nii ausalt otsa vaatamine, kui üldse võimalik on, mis avas muidugi igasugu kõikvõimalikke kihte ja tuli väga valusate ja raskete teemadega tegeleda. Aga ma tunnen, et see oli ainus viis tegelikult jõuda siia, kus ma täna olen, et ma tõesti leidsingi selle tee, kus ma tunnen, et see on minu tee, mitte keegi teine ei ole valinud seda teed minu jaoks, mitte ükski väline aspekt ei ole seda otsustanud. Et see on täiesti südamest ausalt tehtud valik ja ma tunnengi, et ma teen igapäevaselt seda, mis paneb minu silma särama ja hinge helisema ja ma arvan, ma ei oleks kunagi siia jõudnud, kui ma ei oleks hakanud neid küsimusi esitama ja oleksin lihtsalt läinud kaasa selle nii-öelda võib-olla määratud teekonnaga, mis ma arvasin, et mul on, mis tegelikult üldse ei kuulunud minule. Ja mulle hästi meeldib, kui ma seda kuulasin sinu seda nagu lugu praegu, et mulle hästi meeldib see Jim Rohni tsitaat, kus ta ütleb, et inimesed muudavad oma elu 2 korral. Üks nendest on see, kui tekib keegi mingi inspiratsioon või eeskuju ja üldjuhul mina olen tähele pannud, et eestlane muudab oma aspekti ikkagi siis, kui on nagu väga suures mudas, kui oled sa kõhuli maas nii-öelda ja sul on nagu reaalne see muutuse vajadus olemas. Aga mulle väga meeldis, et sa tõid kogemusena sisse, seal oli kellegi teise nagu eesmärgid, ootused, mis iganes nii-öelda. Ja mina alati oma meeskonnakoolitustel ütlen ka, et kui te panete paika eesmärk, on need siis ükskõik millised isiklikud või mingid muud tööalased, tuleb paika panna alati see ise enda jaoks tähtis edu, mingi mõõdik. Aga mida inimesed tihtipeale teevad, kuhu ka eesmärkide saavutamine takerdub,
ongi see, et me võtame need ühiskonnast, sõbrannade, tuttavate mingisuguseid eesmärke ja selliseid nagu seatud standardeid. Ja siis me asume teekonnale ühelt poolt, et küll on äge ja siis tegelikult tekib selline vale ootus, ebaõnnestumine, mis iganes. Kuidas sa täna ise nende oma selliste nagu eesmärkide ja teemadega, nende ootustega oled kuidagi kokkuleppele saanud, kuidas sa teed seda? Et nii lihtne, ma võin ausalt öelda, et mina olen ka väga mitmesse iseenda seatud eesmärki komistanud, sellepärast, et ma olen seadnud sinna juurde mega kõrged ootused ja COVID ajal ma arvan, et kõikide plaanid sassi kuidagimoodi, nii ja ma märkasin ka, et ma sain tegelikult oma enda seatud eesmärkidest mitte energiat, vaid pigem madalseisu. Nii et, aga täna ma olen targem, mul on kogemus ja ma tean, mida vältida. Kuidas sina, Kadi, seda tegid? Ma absoluutselt nõustun, et see on selline õhuke piir, eriti tänapäeva ühiskonnas, kus on nii palju tegelikult seda sotsiaalmeedia survet ja et meil on nii-öelda see nähtavus teiste inimeste eludes, see on nii lihtne, et ma arvan, et see võrdlusmoment lihtsalt paratamatult tekib, et see on ka inimloomuse loomulik osa, et me võrdleme teistega ja mis mulle tundubki, et nagu see eneseareng, et kuna see sõna ise ka ütleb, et see on nagu iseenda arendamine, et tegelikult see eneseareng aitab meil hakata võrdlema mitte teistega, vaid iseendaga. Et ma arendan ennast tegelikult selleks, et saada paremaks versiooniks iseendast, mitte kellestki teisest, et ma ei saa panna nagu kaalukausile tegelikult neid eesmärke, mis on kellegi teisel ja siis lihtsalt omandada neid aru saamata, et tegelikult need on minu maailma osad, on ju. Ja ma arvan, et see eesmärkide seadmine tegelikult, mis on ka nii populaarseks muutunud, et kõik need uusaasta eesmärgid ja nii edasi, et seal on see suur oht, et me tegelikult lihtsalt kuidagi tunneme ennast kohustatuna, et nii me peame ka nüüd tegema seda eesmärgistamist, et kõik teevad, et muidu ma siis võib-olla jään kuidagi kaasest rongist maha ja et ikkagi, et nii siis tuleb elu elada ja siis hakkame lihtsalt nagu igas valdkonnas võib-olla mõtlema ja paneme mingi sellised, selles valdkonnas ma võiksin siis nagu seda tahta ja siis panen selle eesmärgi kirja ja võib-olla ongi see uue aasta sellise entusiasmiga ka, et hakkame siis tegema ja saavutame nüüd aga tegelikult, kui sinna juurde puudub see küsimus, et miks, minu jaoks see on hästi oluline küsimus, kõige olulisem küsimus üldse ilmselt eesmärkide seadmisel ja ma arvan, et ka üldiselt elu elamisel, et miks me midagi teeme või miks me tahame seda, et kui tegelikult sellel puudub isiklik kontakt sinuga ja mis on selle taga või kuidas see seostub näiteks sinu elu väärtustega, siis sellel eesmärgil ei ole mõtet, et võib-olla selle uusaasta entusiasmiga kuu aega sa küll püüad nagu hambad ristis selle nimel tegutseda, aga ühel hetkel tuleb see punkt, kus seal jookseb midagi lihtsalt kokku, et see ei tundu, et see on sinu asi ja see on sinu eesmärk ja et sa teed seda südamest ja sa päris tahad sinna jõuda. Et jällegi ma arvan, et see on lihtsalt selline hästi aus endaga sisekõne, arusaamine, miks ja milleks me midagi teeme, ehk siis tegelikult ma arvan, et see kõik taandub ikkagi nagu sellistele suurematele eluväärtustele, et ma arvan, et kogu see enesearengu valdkond, et hästi raske on sellel teekonnal üldse olla, kui tegelikult me ei tea seda päris sügaval sisimas, et kes me oleme, kes me inimesena oleme, miks me midagi teeme, mida me elus hindame, kuhu me püüdleme, et need nagu baasväärtused, millel me oma elu siis rajame, ma arvan, need peavad hästi paigas olema, et muidu ongi hästi raske olla seal kindlates selgetes eesmärkides, et siis me seamegi üks päev ühe eesmärgi, teine päev teise eesmärgi ja see tekitabki täpselt sellist frustratsiooni. See ei täida üldse oma eesmärki, et see aitab meil elus edasi minna, vaid tegelikult pigem mõjub vastupidiselt, mis on absoluutselt kindlasti selle kogu eesmärkide seadmise maailma oht. Ja meil siin üks päev just oli töökaaslasega ka juttu, et eriti veel Mindvalley, mis on siis ettevõte, kes tõesti tegutseb, siis et see on haridus- ja tehnoloogia ettevõte ja hästi keskendunud siis kogu enesearengu valdkonnale, ehk siis tegelikult nende teemade inimeste nii toomiseni või siis õpetamisele, mida võib-olla nagu nii väga me ei õpi siis tavaharidussüsteemis igapäevaselt, aga mis tegelikult on nii vajalikud eluks, selleks me saaksime siis elada täisväärtuslikult ja tasakaalus. Et siin maailmas on ju ka nii palju seda, et hommikust õhtuni tegelikult me räägime sellest enesearengust ja eesmärgistamisest ja kuidas ikka elada täisväärtuslikult ja õnnelikult ja nii edasi.
et sa tajud nagu enda jaoks selle ära, et sa pead ikkagi hästi selgelt selle piiri ka panema, et see ei ole lihtsalt selline tegemine tegemise pärast, vaid see peab olema mõtestatud tegevus, see peab olema teadlik tegevus, et minu jaoks enesearengus on teadlik, on see võtmesõna, et no kas või minu enda elu näitel, et see esimene pool sellest, et see võis küll olla mingis mõttes eneseareng, ma kogu aeg püüdlesin selle poole, et ennast arendada ja saada paremaks, aga seal puudus absoluutselt igasugune teadlikkus, et see ma arvan, et jah, et see on see, mis määrab selle võib-olla, et me väga teadlikult tegeleme ja hästi ausalt, et ikkagi, mis on sinu väärtused ja sinu eesmärgid, mitte kellegi teise, et neid on nii lihtne üle võtta kelleltki, aga... Ja, ma olen väga nõus, ma jagan oma koolitustel peaaegu samasugust informatsiooni, et see väärtus, et see iseenda minapilt, kes sa oled, see tundub nagu nii lihtne küsimus, aga ma võin täna öelda, et umbes 80% inimestest ei oska selle küsimusele vastata. Ja mina kasutan väga head metoodikad iseenda eesmärkide seadmisel üldse nii sportlikus valdkonnas kui ka nagu muus on 5 miksi metoodika. Küsid enda käest 5 korda, miks sa tahad seda saavutada, miks see sulle tähtis on. Ja see, kui sa ütled, et sulle meeldib lihtsalt, siis see ei ole mingi vastus. See on lihtsalt nagu puhas väline kuvand kuskilt mujalt, et kasutage 5 miksi metoodikat oma eesmärgid, oma tegemiste kaardistamisele. Ja kui suudate selle 5 miksi nagu lahti südik pealt kirjutada, siis te võite saada selle päris oma põhjuse kätte küll kohe kindlasti. Ja üks, mis ma lisame siia eesmärkide puhul ka, et mis hästi sageli juhtub, on see tegelikult, et me mõtleme, et see eesmärk on see, mida me päriselt tahame, aga tegelikult see, mis me paneme kirja eesmärgina, tegelikult seal taga on hoopis see, mis on päriselt eesmärk. Ehk siis näiteks, ma ei tea, toon mingisugust täiesti suvalise näite, et ma soovin näiteks, ma ei tea, karjääriredelil tõusta sellele kindlale tasemele. See tundub justki, et väga nagu ilus ja suur eesmärk, et ma ju soovin sinna jõuda, aga tegelikult see, mis su eesmärk päriselt on, see miks. Et miks sa seda tahad, ehk siis nagu lõpeta see lause, et ma soovin sinna karjääriredelile jõuda, sellepärast, et ma tunnen, et niimoodi ma saan võib-olla ennast teostada kõige paremini. See on see, mis tõesti tekitab minus väga palju elevust ja see on minu valdkond, kus ma tunnen, et ma tahan saada paremaks. Et tegelikult see võiks olla see eesmärk, mitte siis see, et lihtsalt, et seal karjääriredelil konkreetsel tasandil olla, et tegelikult see korraks kindlasti tekitab sellise heaolu ja rahulolu tunde, aga ma arvan, et pikas plaanis see võib-olla ei jää kestma. Ehk ühesõnaga, Kadi, kui ma küsin, et kas elu eesmärkidega või eesmärkideta, siis ma juba vastust tean. ja mina kindlasti ütlen eesmärkidega, sellepärast, et mulle tundub, et väga lihtne on elus lihtsalt ära kulgeda ja see on valik ja see absoluutselt võib sobida, aga lihtsalt isiklikult mina ütlen, et mulle jah ei sobi see ja ma tunnen, et siis ongi hästi lihtne minna niimoodi iseennast ära kaotades tegelikult kusagile rajale, kus me seal eksleme ja ei ole rahulolu ja on kogu aeg selline kärsitus, et midagi just on valesti, aga terve maailm tundub sellest süüdi olevat, aga ma tunnen jah, et eesmärkidega me saame ise võtta vastutuse lihtsamini oma elus ja suunata oma elu. Ja võtta just vastutuse iseenda tegemiste ees ja selle eest, et sa saad tegelikult väga teadlikult disainida läbi oma tegemist ja seda iseenda soovitud elu, nii et see eesmärgid võrdub vastutuse võtmine iseenda elu ees on väga hea kombo. Aga korraks võib-olla selle juurde ka, et mina teen ka päris palju inimestega tööd ja näen, kuidas need eesmärgid siis ühelt poolt ka nagu ei saa tulemusteks. Et mis sinu peale tähelepanek, et võib-olla see, miks on lahti rääkimata eesmärkide puhul, aga mis veel on, kui keegi tunneb, et tahaks ka natuke paremaks saada, et mis see tähelepanekud on, kuhu inimesed tavaliselt oma eesmärkide vormistamiseks, tulemusteks, kuhu nad takerduvad? See on hästi individuaalne, mis kellelegi soovib, et eks mina olen kindlasti läbi aja ka proovinud väga erinevaid viise eesmärkide seadmiseks ja katsetanud ja tunnetanud, mis kõige paremini toimib. Aga jällegi räägin isiklikust kogemusest, et kes võib-olla kõnetab, saab proovida järgi, et mulle endale tundub, et selline suurem siht võiks olla vähemalt üldiselt selge, et kuhu me ikkagi pikemas perspektiivis liigume ja mis meie jaoks siis oluline on või et kuidas me näeme oma elu, et kui see tõesti, et see on selline ka
selline kiiktooli test nii-öelda, et kui sa mõtled, et sa sellise võib-olla vanemas eas istud seal kiiktoolis ja mõtled tagasi, et kuidas sa siis näed, et kas sa oled rahul nende valikutega, mis sa tegid ja kas see on see, mida sa tegelikult päriselt mõtlesid, et kuhu sa võiksid jõuda oma elus. Et see võib olla näiteks, me võime alustada sellest, et sa võtad näiteks 5 aasta plaani, et sa mõtled täna, kus ma sooviksin 5 aasta pärast olla, sa mõtled oma erinevate eluvaldkondade peale, mitte lihtsalt siis võib-olla et me ei räägi ainult näiteks tööst, me ei räägi ainult suhetest, me ei räägi ainult perekonnast, vaid me räägime üldiselt, võtad need eluvaldkonnad lahti, mis sinu jaoks on võib-olla kõige olulisema tähendusega ja paned enda jaoks kirja, kus ma soovin 5 aasta pärast olla ja püüad päris detailselt tegelikult seda nägemust kirja panna. Et mulle meeldib, ma ise usun päris palju ka visualiseerimise jõusse ja sellesse tegelikult, kuidas me ka enda sõnu kasutame, rääkides enda elust ja tulevikust, et mida see võib luua, et sellel on hästi suur jõud. Ja kui sa mõtledki sinna 5 aasta peale niimoodi, et see justkui oleks juba kõik realiseerunud, siis esiteks see tekitab sellist mõnusat elevust ja teiseks ma lihtsalt usungi väga sellesse mõtete ja enda nii-öelda unistuste kirjapanemise jõusse, et seda reaalsem see tegelikult on, kui see päriselt, isegi see tundub sul täna täiesti utoopiline. Minu elus on olnud küll ja veel neid asju, mille puhul ma hakkan ise ka naerma, kui ma selle kirja panen ja vot need asjad on realiseerunud ja siis pärast ise tagasi vaadates ka mõtled, et elu on ikka täiesti uskumatult imeline, kui me oskame siis olla konkreetsed oma soovidega ja neid sõnastada ja seeläbi siis hakata nende suunas ka tegutsema. Et see pikema perspektiivi nägemus ja siis mina olen hakanud tulema tagasi seal ajas. Et näiteks siis mõtleme, et siis kui ma 5 aasta pärast tahan olla seal, mida ma teen 4 aasta pärast, et see 5 aasta plaan täituks, mida ma teen 3 aasta pärast, mida ma teen 2 aasta pärast, mida ma teen 1 aasta pärast ja mida ma teen täna. Ja ma arvan, et mis aitab kindlasti ongi see, et sul ei ole see üks suur eesmärk, sest siis on hästi lihtne siin ära kaduda ja et see tundub lihtsalt liiga palju ja liiga keeruline, vaid et sa ikkagi teed sellega väikesteks tükkideks. Ehk siis see võib olla sinu jaoks näiteks nädalaplaan, see võib olla ka päevaplaan, see võib olla ka 1 kuuplaan, aga et sul on teatud meetod, et jälgida seda, et kus su areng hetkel on, sellepärast et muidu on päris lihtne see, et jah, mul on see unistus kuskil seal, et eks ma siin igapäevaselt tegutsen, aga tegelikult me ikkagi ei näe seda, et mida me siis päriselt ette võtame ja kuidas me sinna lähemale jõuame sellele visioonile. Et ma arvan, et see on ikkagi oluline panna kirja, sest et peas lihtsalt omada neid mõtteid, iga päev mõtleme uusi mõtteid ja ikkagi tõestatud on ära see, et väga palju meie tegevusest toimub ikkagi sellises alateadvuse tasemel ja me lihtsalt kordame nagu igapäevaselt oma teatud mustreid. Et kui me ei loo enda jaoks seda selgust ja konkreetsust paberil, siis on hästi lihtne olla seal enda mustrites, et me ei tule sealt lihtsalt välja, sest inimene on paratamatult mugav, absoluutselt meile meeldib olla oma tava siis rituaalides, elada elu nii, nagu me oleme harjunud, et ega see mugavustsoonist välja tulek ei ole meeldiv ja eesmärkide saavutamine ja sinna liikumine ilmselgelt vajab seda, me tuleme mugavustsoonist välja, me vaatame enda hirmudele otsa, sest paratamatult hirm on peamine faktor, mis hoiab meid ikkagi tagasi ka oma eesmärkide saavutamisest, et väga lihtne on öelda, et ma ei saa seda teha sellepärast, et mul ikka see ja teine ja kolmas, aga saab. Ja kui panna need asjad paika ja enda jaoks luua see protsess, mis iganes sinu jaoks toimib, siis see tegelikult aitab hästi palju kaasa sellele ja aitab kaasa ka sellele, et oleks suurem tõenäosus, et me ei jäta neid eesmärke kusagile sinna paberile või ka mõttesse ja sinna need jäävad, vaid et me ikkagi päriselt liigume lähemale. No muusika minu kõrvadele. Miks ma olen olnud bossi märkmiku, eks ole, ja eriti just praegu on nüüd juurde peaaegu üle 100 päeva, et ma alati ütlen, et võtke see 100 päeva ja proovige olla 100 päeva nagu väga selge fookusega. Kui see on tehtav, siis ülejäänud aeg tegelikult on ka väga tehtav ja mina võin ka julgelt öelda, et see, mis ma kirja 7 aastat tagasi oma märkmikku ja muideks ma tegin samamoodi, ma panin selle kirja, isa mõtles, et Signe, come on, millest sa unistad? Siis täna ma olen need umbes 80% täitunud, et selles mõttes ühelt poolt see unistus peab natuke hirmutama või eesmärk sind, aga
aga see hirmuga tuleb tööd teha. Hirmu vastu aitavad alati väga head teadmised, äge seltskonda ja julgus siis ühelt poolt ka seda tahtme nagu oma julged mõtted teoks teha. Nii et ja mulle väga meeldib see Jaan Aru mõte ka, et kui sa oma eesmärke, oma häid mõtted üles ei kirjuta, siis need lihtsalt kõnnivad su juurest minema põhimõtteliselt. Nii et ühelt poolt on see mõte kiire tulema, kiire lahku minema, aga miks need asemel hea mõttel raisku minna, nii et tuleb kirja panna julgelt ja kas või see mingi samane rumal uitmõte võib tunduda mõne aja pärast täiesti selline täitsa söödav. Ja ma arvan, et kui võimalik ja kui see tundub nagu sobiv, siis tegelikult on ka hästi hea, kui sa leiad endale sellise nii-öelda kaaslase, kes inglise keeles on hea sõna, ma ei tea, kuidas eesti keeles öelda, et accountability buddy, et sul on keegi, kes hoiab sind nii-öelda vastutavana. Et kui sa oled enda jaoks ära otsustanud, see tõesti on minu jaoks väga oluline eesmärk ja ma tahan selle poole püüelda ja seda saavutada, et see sageli aitab, et keegi vahepeal lihtsalt teeb sinuga sellise väikse kontrolli, et nii, kuidas sul sellega läheb, kus sa praegu oled, milleks sa tegutsed, kui kaugel sa oled jõudnud, kas sa tunned, et midagi saaks teisiti teha, mis sa oled seniselt teekonnalt õppinud, võib-olla sa oled protsessi käigus aru saanud, see ei olegi päris see eesmärk, mis sa tegelikult tahad saavutada. Et ma arvan, et see vahepeal see mõtete põrgatamine kellegagi on hästi hea, sest et muidu meil on ikka omad need enam-vähem ühed ja samad mõtted ja tegelikult võib-olla me ei näe nagu seda teist perspektiivi, et kui sul on selline hea võib-olla inimene, kellega sa tunned, et sa tahaksid jagada enda eesmärke, siis see on ka kindlasti abivahend, mida kasutada. Ja mina kasutan coach'i ja kasutan oma häid mentorsõpru nii-öelda, et see on ka üks kullaväärtusega asi, mis on ühelt poolt nagu peaaegu tihtipeale ka tasuta, vahel tuleb ka makse selle eest, aga siiski see viib sind alati suurest segadusest üle ja aitab sul seda fookust paremini hoida. Aga Aivi on öelnud, et vastutuspartner on eesti keeles. Aitäh selle sõna eest. Ja, et ma arvan, et me saame kohati selles protsessis ise või me muutumegi selles mõttes, ma arvan, iseenda mentoriteks või vastutuspartneriteks ka. Me peame lihtsalt muutuma, muidu meil on väga raske seda üldse ette võtta, aga selline kõrvalseisev vastutuspartner kindlasti ka väga hea viis. Kadi, sa oled ägeda kogemusürituste sarja Kohin üks loojatest ja ma mõtlesin, kui siin hiljuti käisin, et miskipärast see Kohin on minust kuidagi nagu, ma küll teadsin sellest Kohinast, aga kuidagi ma pole sellele nagu kohale jõudnud. Ja ise mõtlesin ka, et miks see siis nii on olnud, aga ma mäletan ka, et üks olid, kui ma olin kuskil ära nii-öelda, ehk et naised, kes pole veel käinud Kohinal, siis Kadi seda kindlasti üsna peatselt varsti teeb. Kutsun seda kogema ja seda naisväge tajuma ja ma vaatasin ka, et siin on kokku kogunenud väga palju ägedaid selliseid uudishimulikke naisi ja nii tore oli tutvuda erinevate naistega, et mida naised otsivad sealt, mis sa arvad, mida ühiskonnas puudu, mida tullakse sinna otsima? Ma arvan, et seal on hästi palju aspekte tegelikult, väga raske on jällegi seda nagu ühe sõnaga kokku võtta, et kuna Kohin ongi siis selline, ütleme, sellel on selline ilus kirjeldus, mille Milli on siis algupäraselt ka kokku pannud, et kui te lähete Kohina kodulehele, siis te saate seda pikemalt lugeda ka, aga lühidalt kokkuvõttes, et kuidas elus on ka niimoodi, et Kohin on, et iga nagu üksik element või üksik nähtus tekitab kohinat, et näiteks puuleht tekitab kohinat või looduses, ma ei tea, vesi tekitab kohinat, või üks näiteks veetilk tekitab kohinat, aga kui me paneme kõik need kokku, siis see kohin, mis sealt tekib, see on see võimas kohin ja samamoodi tekib see võimas kohin, kui naised tulevad kokku. Ja ma arvan, et Eestis võib-olla ei ole nii väga seda sellist kokkutulemise traditsiooni täna nii tugevalt, kui võiks olla ja seda nagu kogukonna toetust just, et mulle tundub, et me päris palju ajame oma asja ja toimetame oma ette ja mõtlemegi, et küll me siin ikka saame ise hakkama, aga tegelikult see jõud ja võim, mis on kokku tulemises, et see ei pea üldse olema ainult naiste ring, see võib olla meeste ring, see võib olla naiste ring, see võib olla lastega ring, mis iganes. Et lihtsalt praegu Kohin on alustanud siis naiste nii-öelda kogukonnana. Ja ma arvan, et siin ikkagi tuleb see naine, kes
esitabki endale neid küsimusi, et kas kuidagi midagi saab elus veel teha teisiti või ennast arendada või mis looks minu elus tasakaalu. Et me ei keskendu üldse nagu ühele teemavaldkonnale, vaid me püüamegi hästi palju tekitada seda, et me kutsume esinejad, kes räägivad võimalikest elu erinevatest valdkondadest ja kuidas siis seal ennast nagu arendada ja loovad seda inspiratsiooni. Et mina ise hästi usun sellesse, et tegelikult, et võime keskenduda ühele eluvaldkonnale ja öelda, et mul on kõik suurepärased selles eluvaldkonnas, aga elu üldiselt väga raske on seda tasakaalu saada, kui tegelikult mõni teine oluline valdkond lonkab. Et sellepärast kogu see eneseareng ka, et me peame ikkagi vaatama seda selliselt süsteemselt ja holistiliselt nii-öelda, et meil oleks kõikides eluvaldkondades vähemalt selline enda jaoks hea võib-olla miinimumtase ikkagi jooksvalt olemas, et ei ole see, et näiteks, et mul on võib-olla finantsmaailmas on kõik suurepäraselt, aga samas ma tunnen, et mul lähisuhted täiesti lonkavad. Et ma arvan, et Kohina üks eesmärke on ka see, et me tõesti aitame siis tuua teadmisi, teadlikkust, inspiratsiooni just selleks, et seda elu saaks ikkagi elada selliselt tasakaalus ja täisväärtuslikult ja sinna juurde siis tõesti tuua kokku see vägi naisi, kes saavadki olla sinu jaoks toeks sellel teekonnal, et me mõtlemegi sageli, et ei, aga nad on ju võõrad inimesed, et mis tugi on ju, et seda peab ise kogema, ma ütlen niimoodi, et see ruum ja see energia, see lihtsalt on midagi väga-väga erilist ja mina lihtsalt olen seal üritusel iga kord niimoodi, et enamus aega on kananahk on peal ja lõpus on pisarad silmas, sest lihtsalt see on nii võimas on näha, kuidas naised koos saavad luua ja olla olemas teineteise jaoks ka siis, kui nad täiesti võõrad inimesed ürituse alguses ja võib-olla nad isegi ei suhtle pärast enam, aga ma usun, et enamasti ikkagi minnakse sealt koju ja saadakse see vajalik nii-öelda loeng või tõuge või inspiratsioon või toetus, mida iganes parasjagu keegi sinna otsima tuleb sellest üritusest, et ma vähemalt väga loodan, et igaüks leiab sealt selle. Ja ma just rääkisin ühe oma tuttavaga, Kristinaga ja tema ütles, et ta tuli täitsa üksinda, et selles mõttes tulla üksinda Kohinale, sa ei tunne ennast mitte kunagi üksikuna ja sa alati lähed tagasi sellega, et sul on vähemalt üks kuni mitu head sõpra või sellist nagu tuttavat, kellega siis nii-öelda häid suhteid luua. Mulle väga meeldib see põhimõte, et käiagi erinevatel, kui nüüd maailm natuke kuidagi taastub, käia erinevatel seminaridel, konverentsidel koha peal üksinda, et olla mugavustsoonist väljas ja leida neid ägedaid inimesi, sest et neid on väga palju, aga vahel on nii tore lihtsalt istuda oma sõbrannaga ninapidi koos ja lihtsalt rääkida. See on hea mõte ja soovitus, et ma absoluutselt ma samastun sellega, sest ma olen ise pigem introvert. Mul ei ole olnud kunagi väga lihtne minna avada vestlust inimesega, keda ma ei tunne. Aga samas ma tean, kui palju selles võib olla, et sellepärast ka me Kohinaga kindlasti nagu püüame tekitada seda ja ka, et mitte see ei oleks ainult seal üritusel ja et siis see lõpeb, vaid ikkagi luua seda kogukonda ja kasvatada seda kogukonda, et tegelikult see oleks pidevalt olemas. Sa tead, et sul on see naiste vägi, kelle poole sa saad tegelikult alati millega iganes pöörduda, sul on alati nõuandjad, kui sa seda vajad, sul on alati keegi, kellega jagada. Et isegi kui te ei ole võib-olla pikaajalised sõbrad, siis ma arvan, et tegelikult elus on nii palju võimalusi luua selliseid suhteid ja sidemeid, millest meil ei olnud nagu aimugi ja leida need nii-öelda enda inimesed, et ma arvan, et väga sageli kuidagi me ka tegelikult ei teadvusta isegi või me ei olegi teadlikud, et me kuidagi võib-olla ei tunne, et me saame kõikidel teemadel vabalt vestelda enda lähiringkonnas ja siis sa satud kusagile üritusele ja vaatad, vau, et keegi mõistab mind nii hästi, et ei ole seda varem kogenud, et ma arvan, et mina selles mõttes võib-olla nagu kogu selle enda teekonna käigus ka, et kui ma kolisin üldse Eestist ära ja leidsin nii-öelda selle enesearengu maailma, siis kuidagi see tunne, nagu, et maailmas on nii palju inimesi, kes lihtsalt mõtlevadki tegelikult nii sarnaselt ja samamoodi ja sul on nii palju neilt õppida ja et see on hästi äge, kui olla avatud. Super, aga ma tahan siinkohal öelda ka, et kõik, kes asuvad nagu julgelt enesearengu teekonnale, siis te kohtate ka päris palju kriitikuid oma teekonnal, aga olge julged nendest üle astuma, eemalduma, sest et nemad ei ela teie elu, nii et
ja vahel võib olla see ka lähisõber väga kriitiline, kas sellest tuleb lihtsalt, see võtab aega, ma olen seda ise kogenud, aga see edasiminek igal juhul neid hetkelisi raskeid emotsioone ja pärast need kriitikud tulevad tihtipeale vaatavad selle alt üles veel ka ja tahavad abi saada, nii et naised, ma kutsun teid olema päriselt julge oma nende ägedate eesmärkidega ja oma teekonda usaldama, iseennast usaldama. Ja ma arvan, et lihtsalt mõnikord tulebki aktsepteerida, et inimesed on erinevad ja inimesed on väga erinevad maailmavaated ja ei tasu olla sellest nördinud, kui need ühel hetkel enam ei sobitu, võib-olla ka inimestega, kelle sa tunned, et sa justkui peaksid sobituma ja võib-olla nad on sinu väga lähedased sõbrad, pikaaegsed sõbrad, võib-olla isegi pereliikmed, et tegelikult ei ole kohustust, et sina oled sina ja tema on tema ja see on täiesti okei, teil on erinevad maailmavaated ja kui see aktsepteerimine saab toimuda sõbralikult, siis see on kõige parem viis ilmselt, et ei ole vaja kellelegi peale suruda enda nägemust ja võib-olla ühel hetkel on need nägemused jälle sarnased, et see juhtub ka ju sageli tegelikult, et esimene reaktsioon on selline, et issand jumal, millega sina nüüd tegeled ja et sa oled ikka täitsa nüüd oma kuskile spirituaalsesse maailma ära läinud, aga võib-olla niimoodi rahulikult kõrvalt jälgides see hoopis inspireerib ja avab ka midagi nende enda maailmas, nii et. Taina kirjutas ka, et kui elukaaslane on kriitik või natuke kriitiline, siis minu tähelepanek on ka see, et ma olen oma teekonnale kutsunud kaasa alati väga palju inimesi, kes ma näen, kes võiks ka kuidagi natuke sellist enesearengu teekonda avastada. Kõik ei ole tulnud kaasa, aga ma ühelt poolt mõtlen, minu eesmärk on alati kutsuda, anda võimalusi ja ühelt poolt see mõttega, et mitte hinnanguid anda sinna juurde. Ehk et me vahel läheme nagu inimestena väga tornaadona oma arengus kiiresti eest ära, siis see vahe on üsna märgatav. Seal tekivad igasugused erinevad muud lahkarvamused, aga kutsuda oma teekonnale kaasa läbi erinevate tegemiste ja mõnikord võib olla selleks heaks sinu sõbra või sõbranna või elukaaslase muutjaks, avastajaks hoopis kas mingi raamat, mingi podcast või keegi kolmas inimene. Nii et mina ütleks selle kohta, et tuleb olla nutikas, aga kutsuge kaasa neid teekonnale, et sinu roll on lihtsalt kutsuda kaasa. Just, et sunniviisiliselt tavaliselt see ei toimi, et iga inimene peab ikkagi ise jõudma sinna selles hetkes, et ta on avatud ja valmis selleks, et muidugi on hästi keeruline, kui on täielik selline vastumeelsus ja mitte mingisugust avatust isegi katsetada, et siis jah, sageli on elus nii, et need arengutempod on lihtsalt nii erinevad, aga vähemalt, et kui see avatus, kas või teha väike sissevaade sinna maailma, millega see teine inimene siis parasjagu tegeleb ja võib-olla see tegelikult aitab mõista, et see ei olegi see, mis on võib-olla eelarvamus sellest, et Väga hea mõte. Aga Kadi, sa töötad unelmate töökohal. Sa oled iga päev tohutu arengu, tohutute põnevate inimeste keskel. Mida Mindvalley sulle õpetanud on või mida sa oled kuidagi üle integreerinud iseenda tegemistesse või mis on sellised üllatuslikud avastusmomendid olnud, et mis sa sealt iseenda jaoks oled? Peale selle, et sa saad sealt palka ja kõige muud, et mis see enesearengu koha pealt sind muutnud on? Oi, nii palju, tõesti nii palju. Selles mõttes ongi nii toredalt, et see minu enesearengu teekond algas küll enne Mindvalleyt veidi, aga ma ütlen, et see Mindvalley on olnud täiesti võimendus minu jaoks, et see keskkond lihtsalt tegi minu jaoks oluliselt lihtsamaks selle enesearengu teekonna, et ma sain nii palju selliseid abivahendeid ja oskusi ja teadmisi, millega üldse suunata enda enesearengut. Et jah, seal muidugi, kui sa ütled ka, et see on unistuste töökoht, et ma tahan ka öelda, et ükski asi ei ole ainult selline roosamanna ideaalne, igal asjal on omad raskused ja nii ka kindlasti selles maailmas, et täpselt nagu me enne ka rääkisime, et ega siis on ka selline oht minna võib-olla sinna liiga äärmusesse, et tõesti
hakatagi võib-olla liiga eesmärgikeskselt elama ja et kui sa nagu ei taju ära seda piiri, et kuidas ikkagi siis vaadata, et see elu oleks selline minu elu ja minu eesmärgid ja võib-olla ka liiga palju tarbima nagu seda erinevat enesearengu valdkonna materjali, et ühel hetkel see võib lihtsalt natuke nagu segadusse ajada, et mida ma nüüd siis peaksin tegema, kuhu suunas liikuma, mida täpselt õppima, et õnneks ma ise ei ole nagu sinna jõudnud, pigem ma tõesti näen seda hästi-hästi kasulikku abina enda teekonnal, et kuna Mindvalley siis ka õpetab väga erinevaid tõesti alates meditatsioonist kuni ettevõtluseni, et siis see keskkond ongi olnud nii toetav, et mul on olnud see nii-öelda kogu aeg lähedal ja käepärast võtta, et mida iganes ma siis parasjagu soovin juurde õppida, siis nii on ja ma arvan, et ikkagi eelkõige see suurim väärtus on minu jaoks olnud need inimesed, et see tõesti ma pigem olin võib-olla ka selline omaette toimetaja varem, nagu ma ütlesin, introvert, ei avanud ennast nii väga ja ma arvan, et see kindlasti on pannud mind ka usaldama seda, et kui inimesed meie teele satuvad, siis sellel on mingi põhjus, et ma annan täna kindlasti inimestele alati võimaluse, et loomulikult ei teki kõikide inimestega sellist sidet ja nii-öelda seda klikki alguses, aga ma tõesti usun sellesse, et kui me kellegi kohtume, siis sellel on mingi põhjus ja ma püüan olla sellele avatud, isegi kui mõnikord on see, et tahaks olla oma kookonis ja ei ole üldse seda ekstraverdi tunnet hetkel peal, aga jah, see inimesed, nende toetus, mõtete vahetamine, neilt inspiratsiooni saamine, neilt õppimine, usaldamine, et see ikkagi on minu jaoks see põhiasi tõesti, et kõik see materjal, mida me saame õppida, see tegelikult see on igal pool nii lihtsasti kättesaadav, et selleks ma ei pidanud liituma selle ettevõttega. Aga kuna meil on hästi rahvusvaheline tiim, üle 50 eri riigist siis inimesed esindatud, ma arvan, et meil on täna ligi 300 inimest, enam ei suudagi järge pidada üle maailma. Et see jah, et see inimeste väärtus on minu jaoks kõige suurem. Aga ma siiski tahaks ühte asja kätte saada, et mis mõtled selle pealt, et mis on see üks asi, mida sa nagu tõsiselt oled kohe rakendanud oma elus niimoodi, mida varem sul võib-olla ei olnud nii teadlikult, et mis on see, võib-olla on ka siin äkki mingisugune hea soovituskoht või kogemus meie naistele, meestele, kes meid siin täna kuulavad, et mida... Jällegi ei ole ühte asja, on mitmeid asju, mida ma kindlasti olen hakanud praktiseerima, et ma arvan, et üks on väga teadlikult see aja iseendale võtmine, et mis iganes tegevusega sa soovid selle aja täita, aga see on selline teadlik kohaloleku aeg, et see elutempo on lihtsalt nii kiire, et me võimegi selle elu läbi joosta ja kulgeda, aga tegelikult see ikkagi igapäevaselt ei võta neid hetki, et endaga nii-öelda kontakti luua ja tunnetada ja aru saada, kus sa oled ja võib-olla lihtsalt luua sellist vaikuse hetke, et sa saadki iseenda sisse minna ja see võib olla meditatsioon, see võib olla hoopis mingi liikumine, millega sa suudad ennast nii-öelda panna sellest kogu muust mürast eemalduma korraks, mida on nii tohutult palju ja ma arvan, et see on nii vajalik, et saada korraks sellest eemale. Ja siis minu kindlasti elu igapäeva osaks on ka tänulikkuse praktika, mis ma tunnen, et see on nii palju võib-olla muutnud ka seda, kuidas ma elu ise näen ja seda emotsiooni, et isegi kui on selline raske päev ja tegelikult justkui tegelikult ei ole mitte midagi hästi, siis alati on midagi hästi ja juba selle mõttega, et mina teen seda tavaliselt siis enne magama minekut, et ma lihtsalt voodis juba enne und mõtlen need asjad, mille üle ma olen väga tänulik, et see võib olla selles päevas, see võib olla selles nädalas, see võib olla üldiselt elus, aga ma tõesti tunnen, kuidas see muudab tegelikult seda olekut ja seda enesetunnet, kus ma olen ja ma arvan, et see tegelikult aitab üle ka igasugustest rasketest hetkedest, siis alati aitab sul perspektiivi paika saada, et ükskõik millega sa parasjagu ei tegele ja mis selline võib-olla elukäänaks sul ei ole, siis me saame näha neid positiivseid asju, et võib-olla jah, see positiivsus, et kui sa mainisid, et Angela ütles, et ma olen kõige rõõmsam inimene, siis ma oli väga huvitav seda kuulata, sellepärast et ma mõtlen just, et siis, kui me koos töötasime, et see oli nagu see aeg, kus ma olin väga sellises enese küsimise faasis tegelikult ka, et see on huvitav, et ma arvan, et tegelikult see
jah, see tänulikkus ja sellised praktikad on hoopis nagu tekitanud seda juurde, et võib-olla ma ise varem ennast niimoodi tegelikult ei näinud, et kogu see nagu positiivsus ja siis jah, tõesti, et ikkagi see teadlik tegevus enesearendamisel ka igapäevaselt, et võtta see aeg, et millegagi tegeleda, mis sa tunned, et lisab su elule väärtust ja millest sa tahad siis võib-olla ise paremaks saada või millist eluvaldkonda enda jaoks arendada, et leia see aeg, pane see enda jaoks kirja, sea need prioriteedid ja pane need eesmärgid ka igapäevaselt kirja, et minu jaoks on igapäevaselt, näiteks tööalaselt ma panen iga päeva alguses enda jaoks selle nii-öelda top prioriteetide listi paika, sellepärast et vastasel juhul on lihtsalt sa upud ära sinna ülesannete hulka, et see list ei saa kunagi läbi, et seal on alati midagi teha ja sa võid lihtsalt päeva lõpetada niimoodi, et sa tunned, et ma ei saanud jälle mitte midagi tehtud, et ma kõik nii palju on veel teha, nii palju on veel teha ja ongi palju teha, aga kui sa oled enda jaoks hommikul ära otsustanud, et need on minu jaoks täna kõige olulisemad asjad, mis pean tehtud saama, siis sul on päeva lõpus hea tunne, isegi kui seal on veel 100 asja, mis sa pead täna ära tegema. Et selline prioriteetide paika panemine, seadmine igapäevaselt on võib-olla ka selline minu praktika ja mitte ainult tööelus, vaid ka siis töövälises elus. No super, ma ütleks, et väga head soovitused. Mina armastan ka seda, et panna paika juba nädala alguses, mis päeval ma teen sporti, mis päeval ma võtan aja selleks ja selleks. Et ma olen ka läbi teinud selle etapi, kus ma tegin ainult tööd. Ma fokusseerin, ma olen hästi tubli, ma teen 2 kuuga kõik valmis. Tulemuseks oli see, et mul olid kõrvetised ja tööisu kadus ära ja mis iganes nii-öelda. Et eks me ikkagi komistame või õpime läbi mingite ämbrite, nii et ja see teadlik aja võtmine on ka minu jaoks prioriteetse tähtsusega ja mul oli võimalus reede õhtul kas minna kuskile välja, kuhu iganes või jääda koju ja nautida aega iseendaga. Ma võtsin selle kohtumise iseendaga, et see oli nagu lihtsalt mega kvaliteetne, nii et ja palju asju sai läbi räägitud, läbi mõeldud, nii et aga ühelt poolt ma ütleks selle kohta ka, et see on nagu enesearengu üks aste, vaata, et ma saan iseendaga hästi läbi. Mul on tore olla, ma saan austada seda diskussiooni seal peas. Nii et see on jah. Aga Kadi, kas sa tahad ise veel, kui sa mõtled täna üldse sellel teemal, mis me siin rääkisime nii-öelda, või kui kellelgi on kiire küsimus veel Kadile, siis võite chati panna, et midagi ise veel tähelepanekuna öelda, kas Mindvalley aspektist, ühiskonnast üldse, et millele võiks fookus seada, me küll olen palju asju ka rääkinud või mõni asi, mis on ütlemata jäänud, mis on sinu jaoks hästi tähtis? Võib-olla mulle hästi meeldis, et sa selle mõtte peal välja tõid selle iseendaga olemise, et ma arvan täpselt samamoodi, et see on ka selline enesearengu teekonnal selline hästi märgilise tähtsusega hetk, et kui sa saad aru, et sulle meeldib olla iseendaga, et tegelikult mis ongi minu jaoks nagu hästi südamelähedane teema on kogu see, me võib-olla täna sellest nii palju ei rääkinud, aga see enda väärtustamise ja enese armastamise teema, mis ka see on nii nagu klišeeks muutunud ja sellest räägitakse nii palju ja kõik selline, jälle see mingi self-love jutt ja kohati on ju ka nägemus, et see on nii, et mis asja, mingi isekas enesearmestamine, et vaatad ainult iseenda vaatepunktist, aga ma tõesti usun, et kõik algab meist endast, et kui meil ei ole seda iseendaga head suhet ja kui me ei suuda olla iseenda parim sõber, siis tegelikult väga raske on ka väljapoole anda ja tõesti tunda neid tundeid teiste inimeste vastu. Ja ma arvan, et see, et kui sa tunned ära, et sul on iseendaga hea olla ja sa naudid neid hetki üksinda, ka siis, kui sul on väga raske hetk, et sa ei põgene ära ja sa ei lähe otsima välist nii-öelda leevendajat, mis aitab sul sellest olukorrast välja tulla, vaid sa päriselt istudki ja oled silmitsi sellega, ükskõik kui raske see ei ole ja tunned, mis iganes emotsioon on vaja tunda, et ma arvan, et see on selle nagu ausa enesevaatluse ja endaga hästi kontaktis olemise selline nagu kõige võimsam vorm, et kui sa tajud seda, siis tegelikult ma arvan, sul tekib ka nagu selline võitmatu tunne, et mis iganes sa tead, et sina ise oled endal alati olemas ja sa tead, et sa saad ise endale alati loota, ükskõik mis välised tegurid sinu elus parasjagu sind ei mõjuta. Ja ma arvan, et see töö iseendaga on väärt seda, et see ära teha ja sinna punkti jõuda, sellepärast et nii on selline mõnus, kindlam ja turvalisem, ma arvan, elada.
Mulle väga meeldis see mõte, see võitmatu tunne. Mu lemmik selline ideestik on ka, et tegelikult me võiks endale võtta inimestena selle eesmärgi saavutaja mõtteviisi, et eesmärgid ei saa kunagi otsa ja siis see ka, et mina tunnen ka kuidagi, et kuna mina olen hästi palju oma minapilti häkkinud läbi sportlike ekstreemsuste, siis ma olen aru saanud, et ma olengi võitmatu sõna otseses mõttes, et ma saan, kui ma võtan fookuse, kui ma keskendun, teen natuke ettevalmistustööd, siis ma saan alati hakkama. Ja see annab mulle kuidagi nagu eluks nagu nii kindla tunde, et ükskõik kuhu ma ka sattun, alati on lahendus olemas. Aga see on ka nagu selline väga pikk lohisev teekond olnud, aga siiski, et ma olen sinna jõudnud ja liigun edasi. Aga siin Kairit küsib, et kus sa ennast näed, Kadi, 5 aasta pärast? Oi, hea küsimus. Ma peaks oma eesmärgiraamatut kõik nüüd lahti võtma. No kuna täna minu jaoks kõige aktuaalsem teema see, et ma olen kohe-kohe saamas emaks, mis ma arvan, et saab olema elu kõige ägedam, endal on ka kana peal, kui ma sellest räägin, elu kõige ägedam roll ja kõige õpetlikum ja kõige arendavam ja kõige transformatiivsem roll, mis meil saab olla, siis kindlasti täna ma näen hästi palju seoses siis lapsevanemaks olemisega ka 5 aasta plaanis, et kuhu ma arenen ja kuidas ma arenen ja ma tõesti arvan, et ma ei ole seda veel saanud selles mõttes kogeda, et laps veel on kõhus, aga ma arvan, et lapsed tõenäoliselt on meie kõige suuremad õpetajad, kes me ellu tulevad, nii et ma usun, et mul on nii palju veel õppida ja areneda ise inimesena, ise lapsevanemana, kaaslasena, oma elukaaslasele suhtes areneda ja ma loodan, et see 5 aastat arendab ja õpetab mind niimoodi, et ma elan ikkagi igapäevaselt veel rohkem sellised, et ma tunnen, et ma teen asju südamega, ma ei tee mitte midagi sellist, mis ma tunnen, et kuidagi on võib-olla ootus või eeldus minule, aga ei ole ikkagi minu eesmärk või südameasi ja ma lihtsalt elan hästi-hästi ausalt kooskõlas oma südamega ja et minu elu erinevate oluliste valdkondade vahel on tasakaal. Loomulikult see tasakaal kõigub alati ühest suunast teise ja on valdkondi, mis vajavad tööd, aga et mul oleks alati seda teadlikkust ja tahtmist, et tegeleda ja olla vastutav enda elu arengu ja selle käigu eest. Ja kindlasti ma tahan hästi palju suuta ära teha ka just selles nii-öelda kogukonna loomises, nagu ma mainisin ja kogu tõesti see inimeste nii-öelda inspireerimine mingil viisil, isegi kui see on üks ainus inimene, siis ma tunnen, et see on hästi mulle südamelähedane teema ja ma tunnen, et see annab mulle lihtsalt nii palju tagasi. Et kui mul on kuidagi võimalik läbi enda tegevus aidata inimestel näha, milleks nad tegelikult suutelised on ja mis nende väärtus on ja kuidas on elu elada võimalik, siis see on see minu nii-öelda isiklik missioon. Väga äge, minu missioon kattub ka natuke Kadi sinu omaga, et olla ühelt poolt selline julgustaja ja tegutseja ja see inspiratsioon ja kutsuda tegelikult seesama mõtteviisi ka kõiki teisi mõtlema, et kuidas sina saaksid olla see julgus ja see inspiratsioon oma kogukonnas, oma perele, kindlasti oma lastele, oma tegemistele. Nii et läbi selle on juba võimalus väga palju mõjutada, siis selle võiks kaasa võtta. Ma tänan kõiki, esmalt Kadi, ma tänan sind nii sisukate ja südikate vastuste eest ja ma nägin, et sa olid 225% kohal ja nii hea oli kuulda su mõtteid ja mul on nagu tõsiselt hea meel, et kõik, kes te kirjutasite oma mõtted sinna ka chati, oma kogemused, siis tegelikult see kirjutamine on tohutult hea selline metoodika peegeldamaks oma tundeid, mõtteid, arusaamasid. Nii et tee endale julgelt siuke tunnustav pikk pai, nii et see on super, kes selle väljakutse vastu võtsid, aga mina ütleks selle kohta, et anname siis lubatud postimärkmiku ka ühele oma arvamuse avaldajale ja mina panen siis, teeme nii, et Kadi, et sina oled see stopper ja mina siis põhimõtteliselt siin hakkan ketrama seda chati ja ühe koha peale, selle koha peale, kuhu nooleke pidama
jääb, see õnnelik sa endale olen iseenda bossi märkmikku ja ma olen hästi aus, nii et mina ütlen praegu, et läks käima liigutamine ja sina ütle siis mingi, et stopp. Stopp. Nii, selle sai Ats. Nii et Ats, sinu kommentaar praegu. Jah, sinu kommentaar tõi sulle sellise nagu siis bossi märkmiku. Palju õnne, Ats. Ja, et palju õnne. Ole hea, kirjuta mulle signe@signeventsel.ee, siis ma saan sulle kenasti teele panna. Aga kas on kellelgi mõni küsimus? Ei ole? Tore, ma just vaatasin, ma sain seda chati vist salvestada, ma nii väga tahan pärast lugeda. Ja, ma saan selle sulle panna kenasti siit ka nii-öelda nagu välja võtta, et sellest pole üldse küsimustki. Tore. Nii et mul on abikaasa nimi siin, tegelikult on Liisa. No Liisa, palju õnne. Oi, kui tore ja ma just vaatan, et see on minu sugulane Liisa ja Ats, nii et väga armas. Tervitused teile, Liisa ja Ats. Väga tore, väga äge. Nii et mina ütleks selle kohta, et ma ise kirjutasin ka päris mitmed märksõnad kaasa ja mõtlen, et kuhu ma selle oma sahtlikoks siis panen. Kadi, küsin hästi praktilise küsimuse lõppu. Kas sul on olemas mingisugune heade mõtete, mingisugune kas notes või kuidas sa kogud ja filtreerid oma häid mõtteid tegemisi? Just ma mõtlen, kui sul pole parasjagu märkmiku käe pärast, et kas sul on mingi hea soovitus jagada siit? Ma olen üldiselt selline füüsiliste asjade inimene. Mulle näiteks ka tänapäeva digitaalses maailmas üldse väga ei meeldi lugeda e-raamatuid ega kuulata e-raamatuid. Mulle meeldib see raamatu lõhn, mulle meeldib seda tunda käes. Samamoodi on märkmikuga, et kuigi see on palju aega nõudvam kui kirjutada arvutis või telefonis, siis mulle tegelikult hästi ikkagi meeldib see, et ma panen oma mõtteid kirja märkmikusse nagu reaalselt kirjutan käsitsi välja. Kui mul ei ole parasjagu seda käepärast, siis ma tõesti kasutan abivahendeid, et on väga lihtne, enamasti on olemas kõigil vist isegi, ma arvan, et see on, mida sa ei pea isegi alla laadima, on see Notes, ongi selle nimi, kuhu saab siis kiirelt midagi kirja panna või siis teine on ka Evernote, kuhu mulle meeldib siis teha konkreetselt siis valdkonnakaupad, mis mul parasjagu see teema on, millest ma tahan endale märkme jätta ja sinna saab ka siis salvestada häälsõnumi, et mõnikord, kui on lihtsam niimoodi kiiresti ei taha mõtet ära kaotada, siis saab sinna enda jaoks selle jäädvustada ja mõnikord, kusjuures on ka väga hea päriselt võttagi kätte ja salvestada enda mõtteid helis, sellepärast et kuulda mõni aeg hiljem, et praegu küll ei ole mõnda aega üldse sellist reisimist väga olnud, aga mul oli varem selline komme, et kuna minu töö nõudis seda, et ma reisisin väga palju, kusagil iga võib-olla kuu-pooleteise tagant ma olin taaskord lennus, siis mul oli selline väike rituaal, et igal lennureisil ma lihtsalt kirjutasin neid mõtteid enda märkmikusse lennu ajal, mis on toimunud vahepealsel ajal. Ja mõnikord, kui ma võtsin selle märkmiku ja lugesin järgmisel lennul, siis mida ma olin eelmisel lennul kirjutanud, mis oli kõigest võib-olla 1,5 kuud tagasi, siis lihtsalt ise ka mõtled, et kas tõesti mina kirjutasin 1,5 kuud tagasi need read siia märkmikusse, et see oli hästi kihvt viis tagasi vaadata ja seda samuti saab teha siis häälsõnumitega, sest see lisab veel emotsiooni ka, siis sa tunned, et kus kohas sa olid oma emotsioonis mõnda aega tagasi, et võib-olla selline soovitus. Ja minul on täpselt samamoodi, mul on olemas oma bossi märkmikud, aga igale reisile ma võtan kaasa oma sellise nagu valge notepadi, kus on siis mul ka selline hommikune rituaal või mis iganes ajal ma seda teen. Aga see on, ja vahel ma olen teinud niimoodi, et meil on perega kuskil õhtusöögil ja siis on selline nagu see toit on tellitud, see ootehetk, siis ma alati küsin iga ühe käest, aga mis on sinu tänulikkus hetk täna, siis küsin, mis on sinu oma. Ja see on nii tore siis, keegi, igaüks siis nagu avastab, mis temale jaoks on tänulik olnud, nii et see on selline nagu kaasav tegevus ka pere jaoks, nii et ma väga kinnitan ja toetan seda ja harjutage, arendage kirjutamise seda oskust, sest kõik ütlevad, ma ei ole selline kirjutaja tüüp, mina ka ei ole olnud.
eks ole, et kõik on harjutamise ja arendamise küsimus ja kõik algab see tegelikult sellest suurest tahtest lihtsalt olla see muutuja ja tegutseja. Nii et Kadi, südamest tänud sulle, südamest tänud kõikidele, kes te täna kohal olite kell 8 vihmase ilmaga, padjanägudega. Tehke endale pikk pai, mina teen ka ja olen väga rõõmus, et te olite kohal, nii et uute kohtumisteni ja lükkame siis 100 päeva eesmärkide fookuse käima ja teeme endale kingituse jõuluks, et eesmärk saaks tulemuseks. Nii et naudime päeva ja ilusat suve jätku. Suur aitäh sulle, Signe, et sa seda teed ja kõigile osalejatele tõesti väga kvaliteetne hommik teiega. Aitäh kõigile, ilusat päeva.